Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longc haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv weic meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buangh kouv naaic tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih tengx bun yie maiv gamh nziex. Yie daux gaux Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih mienh mingh zaih fai biaux leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh, za'gengh maiv hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, weic duqv zuangx lungh ndiev mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh. Daaih hoqc Ging-Sou, yaac ei jienv zoux. Yie oix ceng Ziouv weic meih a'hneiv zipv mienh buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih mienh mingh zaih fai biaux leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh, za'gengh maiv hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem faanx maaih leiz gorngv, yie jangx taux Ziouv maaih la'kuqv Ziouv tengx jiez daaih. Hnyouv Ziouv maaih qaqv, hnyouv Ziouv fingx jiex, yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih hnyouv ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix zuqc haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix siev jienv ganh nyei maengc maiv huingx ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih gan gengh yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh jangx, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangx bun mbuo maaih nzunc zuqc daaih, buangh Ziouv zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. aengx maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc nzengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, ganh jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiex kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh weic Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Mbuo juangc ziangh maengc lomh nzoih nanv jienv mbuo mingh, dorngc naanc zingh jomc ga'naanh maaih noic juangc diev. Tov bun mbuo nyei zien hnamv camv faaux yietc liuz yietc seix, bun meih caux yie maiv bun goiv yienv hnamv dingc meih haic. Tov fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv borngz nyungc-nyungc sic, tov Ziouv dorh jauv. Tov zien hnamv yie, Ziouv Tin-Hungh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv. Ziux gouv jienv mbuo maiv bun goiv yienv hnamv dingc meih haic. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc gan Ziouv nyei waac, tov Singx Lingh dorh jienv mbuo yangh gan Ziouv mingh, bun mbuo hmuangv doic lomh nzoih sou wuonv gapv jienv yietc liuz. Maiv gunv kouv naanc yaac maiv goiv yienv hnamv dingc meih haic. O yie mbuo Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv yie mbuo nyei maengc, dorh jienv yie mbuo nyei jauv hnoi jiex hnoi. Ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Baac nzungh ceng Ziouv, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv maaih sic jiex nyei. Ceng Ziouv oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou dangh bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, gorngv Ziouv kuv fienx daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv, Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv jiu-baang yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yietc nyungc-nyungc fingx lungh ndiev mienh, nyungc-nyungc mienh yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei njang-laangc. Laengz zingh Ziouv yaac norm-norm jiu-baang yietc zungv tov Ziouv fih hnangv nyei tengx jienv yie mbuo ih hnoi. Norm jiu-baang yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo nyungc-nyungc zoux nyei horpc Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv nyei waac dorh daaih ziangh yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Zanc Ziouv yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jienv nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv, mbuo zoux weic Ziouv nzengc maiv ndortv. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh hmuangv doic, longc ziangh hoc dingh gong hitv kuotv, ziangh maaic maaih hnangv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zingh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc mbuoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi oc, Janx nyei waac gorngv Christ-centered marriage, part 3. Yesu zoux Ziouv nyei jaa da'faam ginc oc. Marriage that abides in Christ. Ziangh jienv Ziouv nyei jaa oc. Yesu zoux Ziouv nyei jaa da'faam ginc. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, ziangh jienv Ziouv nyei jaa. Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. John chapter 15, verse 1 to 11. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh jienv biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei-nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douh-nzauc buov guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv yie hnamv mienh nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo, hnangv yie ei jienv yie nyei Die nyei lingc zoux, ninh ziouc zanc-zanc hnamv yie. Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh yaac njien-youh taux daauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, gorngv taux Yesu zoux Ziouv nyei jaa, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hoqc. Mv daan gorngv se gorngv mv maaih jaa nyei mienh, bun yie mbuo haih bun Yesu zoux Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc wuonv yiem Yesu. Zaangc Diex, mv daan gorngv yie mbuo nyei jaa hnangv, yie mbuo buonv deix maengc oix zuqc sienx wuonv yiem Ziouv, haiz Ziouv nyei waac liuz ei jienv Ziouv waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, hnangv ceix yie mbuo gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv yiem la'bieiv-baengh nor. Ih hnoi Zaangc Diex, yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo oix maaih wuonv nyei jaa, yie mbuo oix ceix wuonv nyei gorn-ndoqv, yie mbuo zuqc zanc-zanc ziangh jienv Ziouv, Zaangc Diex. Fangx mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex hnangv hmei caux nquaah nor. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih mangc duqv cing gorx, nqaengc gorx, hungh hec gorx bun yie mbuo bieqc hnyouv. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Ziouv, zanc-zanc zuqc ziangh jienv Ziouv, zanc-zanc zuqc bangc kaux Ziouv yungz yie mbuo nyei maengc, zanc-zanc bangc Ziouv nyei waac tengx yie mbuo daav yie mbuo nyei dueiv, daav yie mbuo nyei maengc, yienc yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux, Zaangc Diex, bun haiz nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac hnangv, mv baac ninh mbuo dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, liuz nzunc hnoi bun ninh mbuo maengc ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv Ziouv nyei waac yienc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih ziangh zuangv jienv Yesu Giduc camv jienv mingh. Ziouv aac, meih zeix jaa daaih, meih liepc jaa daaih, meih oix bun jaa maaih ei jienv Ziouv nyei mouz deic. Mv daan hnangv, meih ceix nyei fuqv, meih ceix nyei orn-lorqc yiem jaa naaic, yie mbuo buatc duqv cing nyei, dongh wuov muangx Ziouv nyei waac nyei jaa, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc. Yie jiex daaih yie gorngv taux mbuox mbuo, oix maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc. Dorng jaa nyei mienh oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc. Zungv dorng jaa nyei mienh mbuo zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc. Jaa nyei mienh mbuo zuqc dongh dauh Tin-Hungh hnamv oc. Mv daan gorngv dongh dauh Tin-Hungh hnamv, dongh diuc hnamv, Hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Mv daan naaic, mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc dongh dangh nyei hnamv, laanh zuqc hnamv laanh, i hmuangv naaic zuqc hnamv fih hnangv nyei aqv. Hnamv Tin-Hungh, liuz hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv nor, liuz zuqc hnamv doic oc, dongh dangh hnamv, oix zuqc hnamv dongh dangh fih ndongc nyei. Liuz yie gorngv taux mbuo yaac zuqc, mbuo hoqc taux gorngv ceix wuonv jaa nyei gorn-ndoqv naaic oix zuqc yiem Yesu. Mbuo gorngv taux gorngv ei Ziouv nyei waac, mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac naaic hnangv mbuo ceix gorn-ndoqv yiem Yesu nor. Mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux oc, ziangh jienv Ziouv nyei jaa oc, fai bangc Tin-Hungh nyei jaa. Naaiv hnangv naaiv, kungx yie sienx gorngv kungx oc, Tin-Hungh ganh hnangv haih yienc mbuo nyei jaa, yienc mbuo nyei maengc oc. Mbuo ganh mbuo mv maaih qaqv, mv maaih buonv-zeic, mv maaih za'eix yienc mbuo ganh oc. Weic naaiv maaih deix mienh gorngv, yie hnoi yie longc jienv dauh mienh yie yienc oc, mv haih yienc lorqc. Zorqv mbuo longc jienv norm ziangh hoc mbuo mv buatc longx nor, longc jienv ziangh hoc naaiv maaih camv mienh mbuo hoqc duqv zoux longx oc, maaih camv corc longc jienv corc gauh waaic. Weic zuqc mbuo mv haih yienc mienh oc, cuotv liuz Tin-Hungh yienc hnangv. Weic naaiv mbuo mangc taux ninh mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh nyei maengc naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc oc. Gorngv taux ninh mbuo dongh haaix setv mienh. Weic naaiv ninh gorngv mbuo maiv haih yienc doic. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv yie gorngv nor, kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, haih benx mbuo nyei, haih liepc wuonv mbuo nyei jaa nyei gorn-ndoqv. Kungx mbuo ziangh jienv Tin-Hungh oc, deix duqv ninh nyei buonx daaih yungz mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei jaa naaic haih ziangh biouv, hnangv Tin-Hungh gorngv nor oc. A'ngunc hmei caux a'ngunc nquaah naaic, waac-fangx hnangv yie gorngv nor, yie mv zuangx jiex nyungc naaiv biouv oc. Mv baac yie yaac buatc fangx camv. Yie sienx gorngv mbuo yaac buatc jiex fangx camv nyei. Mbuo buatc hmei maac hmei gorn yiem naaiv oc, ninh nquaah naaic ndaauv nyei mingh ziex norm dorngx. Mv baac mbuo buatc oc, mv gunv hnangv nor zorqv mbuo zorqv hmei oc, mbuo gaatv guangc ninh hmei nor, m'deix ndaauv gorn m'deix nquaah naaic ziangh yietc nyuoqc ziangh mv duqv oc, daic nzengc nqaai nzengc mi'aqv. Weic zuqc gorn naaic yiem ga'ndiev ndau duqv buonx faaux daaih naaic yiem naaic. Naaiv fangx bun cing mbuo mangc taux nyei aqv, nquaah naaic haih ziangh biouv naaic weic zuqc hmei. Mbuo nyei jaa, mbuo nyei maengc naaic oc, mbuo haih ziangh biouv yiem mbuo nyei jaa naaic weic zuqc mbuo bangc jienv Yesu Giduc hnangv, hnangv nor ziangh oc. Nquaah oix zuqc zanc-zanc ziangh jienv hmei oc, hmei maac. Mv zeiz nor ninh mv haih. Ninh gorn naaic mbuo mv ziangh jienv ninh gorn nor ninh mv haih. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo, o, yie sienx ninh Tin-Hungh, yie gorngv liuz deix waac liuz ziangx mi'aqv loh. Mbuo zuqc zanc-zanc bangc taux gorn oc, baeng buonx daaih yungz mbuo. Mbuo zuangx ndiangx nyei mienh, mbuo zuangx biangh nyei mienh, mbuo zuangx biauv mienh, mbuo hiuv duqv oix zuqc maaih ndiangx-gorn, oix zuqc maaih diuh ndiangx faaux, nquaah se daaih haih maaih. Nquaah ganh naaic mv haih zoux haaix nyungc. Nquaah naaic bangc taux gorn oc, baeng deix buonx daaih yungz ninh mbuo. Nquaah ganh zungv haih cuotv biouv oc. Cuotv biouv naaic gorn bun cuotv daaih hnangv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei aqv. Ziangh jienv Ziouv naaic hnangv nquaah ziangh jienv hmei naaic, mv baac corc zuqc daav oc. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv nor mv baac zuqc daav dueiv. Daav dueiv liuz bun ninh ziangh gauh gitv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv baac daaih maaih ziex nyungc zuqc daav oc. Zeiz nyei, mbuo ziangh jienv Yesu, mbuo zanc-zanc bangc kaux Yesu, zanc-zanc lorz Yesu nyei oc. Mbuo zanc-zanc doqc Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic zanc-zanc hnangv daav dueiv nor, daav taux mbuo nyei maengc. Mangc gaax mv kangv mv zuqc fai, mangc gaax mv kangv mv zuqc fai, maaih zuqc yienc norm fiem-fingx, maaih zuqc yienc norm fiem-fingx yiem meih maengc, yiem meih jaa fai oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo jiez gorn dorng jaa naaic hnangv nor, mbuo maaih mbuo nyei buonv-deic nyei jauv oc. Mbuo wuov zanc mbuo lunx nyei mbuo hnangv nor zoux. Liuz mv dauh mienh naaic wuov zanc lunx nyei sic ninh hnangv nor zoux. Liuz mbuo i dauh zuiz-mienh oc, mbuo gapv zunv daaih, meih zoux guenx hnangv nor, yie zoux guenx hnangv nor, i dauh juangc jienv ndongc haaix daaih mv haih oc, meih zoux nyungc yie zoux nyungc naaic mv fih hnangv. Naaic mbuo zuqc manc-manc manc-manc hoqc oc. Hnangv daav dueiv naaiv doqc taux Tin-Hungh waac, Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. O, hnangv nor yie hnamv ninh naaic, oix zuqc hoqc hnamv ninh. Hnamv naaic hnangv nor, hnamv maaih hei waaic sic, hnamv hnyouv ndaauv hnyouv longx, hnangv nor yie zuqc hnangv nor zoux bun ninh. Yie jiez gorn hoqc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor jiez gorn daav mbuo nyei dueiv oc, liuz bun mbuo haih ziangh biouv yiem mbuo nyei jaa. Se gorngv meih mv ziangh biouv yiem meih jaa oc, ninh gorngv ninh pitv guangc. Yaac pitv guangc oc, mv ziangh biouv nyei nquaah. I laanh mienh dorng jienv jaa naaic, se gorngv oc mv ziangh jienv Ziouv naaic, mv haih ziangh biouv oc. Naaiv jienv bun mbuo oc, mv ziangh, maaih ziangh hoc naaic mbuo zuqc daav oc. Mv baac maaih ziex nyungc oc, yie gorngv yiem mbuo jaa naaic, yie gorngv nor gengh zuqc zanc-zanc daav. Hnoi-hnoi naaic yiem nyei maengc naaic zuqc daav nyei oc. Yiem mbuo biauv naaic mbuo nyungc baav mbuo zoux guenx mbuo nyei maengc mi'aqv oc. Liuz mbuo longc jienv ganh dauh mienh ninh mbuo zoux guenx ninh mbuo mv bung sic. Naaic nor mbuo hnangv naaiv zoux oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. O, hnangv naaic naaic, laanh korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh. Lengc jeiv aengx baaux nzung cuotv daaih wuov oc. Gorngv, O, diuh nzung yie baaux taux naaic, haaix zanc yie zoux taux naaic, bungx jienv diuh nzung oc. Meih bungx jienv ninh gorngv, Meih jangx jienv oc, meih baaux, meih gorngv meih zuqc laanh horh nor laanh, laanh fu-sux laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh wuov. Yie zoux naaiv dorngx nangh zuqc nor, meih haiz diuh nzung gorngv nyei. Meih mv zeiz gorngv baaux daaih hnangv oc. Naaiv bungx jienv naaiv yie zoux diuh nyungc mv baac haiz diuh nzung cuotv naaiv oc. Nzunc nzunc baav zoux jienv oc, yie hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie nzipv jienv lui-houx oc. Yov, mv deix fu'jueiv naaic zoux lui-houx ndongc naaiv forv orv. Meih naaiv maaih lui-houx ndongc naaic camv, haaix nor duqv daaih orv, haaix nor zuqv duqv hingh deix lui-houx orv. Naaic nyei hnyouv jiez gorn hnamv hnamv oc. Haiz jiez gorn haiz mv oix zoux, haiz jiez gorn haiz ganh nyungc deix nyei, haiz jiez gorn haiz jiex jiex nyei oc. Nqemh mv deix lui-houx camv nor, liuz haiz nzung cuotv daaih gorngv, Laanh korv-lienh laanh, laanh horh nor laanh, laanh mv hnamv taux haaix ganh nza'hmien buonc. Naaic Tin-Hungh zeix meih daaih lengc jeiv bun yie. Mv maaih lungh ndiev maiv haaix dauh hnangv meih. puix yie hnangv meih nor, yie laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih. Se gorngv yie aengx ginv nzunc, yie aengx ginv meih nduqc dauh hnangv. Hnangv naaiv gorngv daaih, o, hnangv naaiv nzunc nzipc jienv benx haiz hnyouv nongx nzengc. Mbuo hiuv duqv gorngv nyei haah? Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv eix leiz naaic Tin-Hungh nyei waac daav taux oc. Weic zuqc deix waac naaic yie mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih baaux cuotv daaih benx nzung oc. Mbuo laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh nor, ninh nyei waac daav taux naaic, yaac nzunc haiz hnyouv mau mi'aqv, nzunc zoux buangv hnyouv yie zoux mv ngopv aqv. Mv zeiz nor hnangv maaih deix mienh nor nzaaux yienv haiz pungx plong nyei oc, weic zuqc hnyouv oc, qiex jiez gorx mienh nyanc daaih hoic mbuo nzaaux gorx naaiv, mbuo nzaaux daaih yietc seix mienh nzaaux, zoux auv mienh yietc seix mienh nzaaux taux naaiv haiz ninh gorngv laengz zingh jiex nor bungx njiec mbui mbui ndanc mienh. Maaih deix hnangv nor nyei. Fai gorngv mbuo gorngv, o, Ging-Sou ninh gorngv mbuo laanh, yie laengz zingh. Yie haiz maaih dauh mienh gorngv mbuox ninh nqox gorngv, meih zuqc tengx meih auv hnangv naaiv zoux, meih haih laengz zingh meih, meih auv tengx ninh nzipc ninh lui-houx oc. Yie gorngv gengh zeiz nyei, zien-zien nor. Mv maaih auv nor mbuo tengx nzipc mangc mv haih. Nor mbuo zuqc haiz hnangv nor hnamv taux nor mbuo gengh laengz zingh. Tin-Hungh waac daav taux mbuo naaic hnangv nor nyei zorc aqv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh waac naaic zanc-zanc zorc jienv mbuo, zuangv jienv Yesu mingh camv jienv mingh, pitv jienv mingh oc. Pitv norm baav dorngx mun gauh lorqc, mv oix aqv. Mv baac pitv liuz naaic dingc hnoi gauh ziangh biouv oc, mbuo zuangx biouv mienh mbuo hiuv duqv nyei. Weic naaiv jienv nyei mbuo, mbuo cuotv liuz Tin-Hungh mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Weic naaiv oc, yie bun mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc taux ziangh jienv Ziouv nyei eix leiz hnangv nor. Hnangv mbuo buatc oc, hnangv hei oc cuotv daaih, nquaah ziangh jienv oc. Liuz naaic maaih haaix nyungc eix leiz hnangv nor, mbuo mangc zuangx ga'naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih diuh ndiangx nquatv mingh oc, yie mbuo biouv ziangh biouv gitv gorx liuz nquatv mingh za'naaic daic mi'aqv oc. M'deix biouv daic nzengc. Naaiv naaic ziangh jienv Ziouv nyei eix leiz naaic kungx ziangh jienv Ziouv nyei jaa oc, haih bun jaa wuonv, haih bun jaa buangv, haih bun jaa ziangh biouv. Nquaah yaac hnangv nor, a'ngunc hmei yaac, a'ngunc nquaah yaac hnangv nor. Kungx ziangh jienv se daaih haih maaih biouv hnangv oc. Mv maaih gorngv mv ziangh naaic, ndauv njiec ndau daaih daic mi'aqv. Se gorngv mv ziangh jienv Ziouv naaic, mv gunv gorngv mbuo doqc sou ndongc haaix camv mv baac, se gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv jaa nor, i hmuangv mv ziangh jienv Ziouv nor, bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Yesu nor, mv gunv mbuo doqc sou ndongc haaix camv, mv gunv gorngv mbuo mingh wuic ndongc haaix camv, yie gorngv jiex mbuox mbuo, mv gunv duqv mienh njaaux mbuo ndongc haaix camv, duqv mienh orn mbuo ndongc haaix camv, mv gunv gorngv mbuo, haaix nyungc mbuo, mienh kuinx mbuo ndongc haaix camv, mv gunv hnangv nor zoux baac mbuo muangx mienh zunh doz ndongc haaix camv mv baac, yietc hnyangx mbuo zuqc zoux haiz i buo biei nzunc gorngv taux gorngv jaa nyei jauv, mv gunv mbuo haiz ndongc haaix camv mv baac oc, mv haih oc, mv haih benx dongh Ziouv oix bun mbuo zoux nyei jaa yiem mbuo nyei maengc. Dongh buangv maaih hnamv nyei, maaih laanh fu-sux laanh, maaih laanh mbuoqc laanh, maaih laanh korv-lienh laanh, dongh mv nyungc dongh Tin-Hungh ceix daaih nyei mouz deic yiem jaa nyei. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv zuiz naaic zoux bun mbuo hnamv taux self-centered, yie gorngv mbuo hnamv taux ganh buonv-deic maengc, mbuo oix zoux ziouv, mbuo mv oix bun Yesu zoux ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv oix bun Yesu zoux ziouv gunv mbuo nyei jaa. Ninh nor wuov nzunc hnoi naaic mbuo hnamv gaax maaih ziex nyungc fai fiuv sic. Hnangv yie gorngv nor, deix baav bouh la'fapv oc. Maaih dauh mienh yie doqc taux ninh gorngv ninh nyei nqox naaic nongc jienv duqv 10 ziex hnyangx mv bouh jiex la'fapv. Bouh zuqc la'fapv naaic gengh benx mbuoqc horngh nyei sic aqv. Nyei dorn naaic ninh faix nyei, ninh maaih qaqv ziouc yie mbuox ninh nor, meih zoux dorn oc, sieqv naaic faix daaih ninh mbuo bouh naaic maaih ziex nyungc aqc bun ninh mbuo, meih gunv bouh. La'fapv buangv naaic meih mv zuqc yie mbuo zunc oc, meih mv zuqc zanc meih die gorngv mbuox meih, meih buatc meih m'zing buatc naaic meih buangv naaic meih bouh aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo njaaux daaih dingc hnoi ninh nongc zuqc haaix dauh auv oc. Ninh auv mv zuqc daaih gorngv oc, weic zuqc gorngv daaih gorngv lauh daaih naaiv benx ngopv nyei waac nor, ninh auv mv zuqc gorngv aqv, weic zuqc ninh buatc taux la'fapv nor ninh ganh bouh aqv, guangc aqv. Ninh auv gorngv, O, nyei nqox naaic ninh hnamv yie nyei, buatc la'fapv buangv zungv mv zuqc gorngv joux waac ninh hnangv nor. Yie mbuo oix hnangv nor faix nyei hnangv nor mbuox ninh hnangv nor zoux. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei jaa naaic bun mbuo naaic gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx aqv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 6 yiemc oc, Tin-Hungh jiez gorn zoux haaix nyungc gong yiem meih maengc oc, jiez gorn njoux meih. Meih sienx Yesu oc, ninh jiez gorn njoux meih daaih liuz, yiem naaic daaih oc, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, ninh njoux meih daaih oc. Liuz nzunc hnoi naaiv jiez gorn zoux gong yiem naaic bun meih gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Mv baac meih haih zuangv ninh camv jienv meih weic zuqc meih ziangh jienv ninh. Meih bangc ninh, meih muangx ninh, meih bun ninh nyei waac daav meih nyei dueiv, bun meih nyei waac, ninh nyei waac njaaux meih, dorh meih. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv i hmuangv naaic mv maaih Tin-Hungh waac njaaux mbuo nor, mbuo zoux jaa mienh mbuo hnangv naaiv zoux. Haaix dauh zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc? Mbuo zuotc haaix dauh? Mbuo zuotc haaix nyungc mienh? Maaih ziex dauh mbuo gorngv mbuo oix zuotc nor, zaih douc zaih dangh nziouv zanc mbuo zuotc mienh nor, mbuo ndortv hnyouv ziangx aqv. Mv baac se gorngv mbuo zuotc muangx mienh gorngv hnangv nor, O, zinh ndaangc yie mbuo naaic hnangv nor zoux aqv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv zinh ndaangc dorngc mbuo yaac dorngc mi'aqv, weic zuqc mbuo mv maaih cih cunx ndorqc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc, ninh njoux mbuo daaih. Ih zanc ninh bun mbuo oc, mv daaih gorngv maaih jaa nyei mienh fai oc, zorqv maaih jaa mienh bun mbuo daaih hnangv nor, ninh jiez gorn zoux jienv gong mingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo naaic zoux mv hnoi ziangx nyei aqv. Mv maaih gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih mbuo gaux lorh benx domh mienh mi'aqv loh. Oix zuqc maaih hnoi hnoi maaih nyungc yienc jienv mingh nyei. Yiem mbuo maengc hnangv nor, Yesu gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, hnangv nquaah oc bangc taux hmei. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei jaa naaic, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv nquaah bangc taux hmei nor nyei. Naaiv maaih leiz gorngv i hmuangv naaic mbuo zoux haaix nyungc hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo gorngv, haaix nyungc zuqc naaic ninh auv fai oc? Mv zeiz. Nyungc baav naaic mbuo mv zeiz nor, mv baac mbuo jiu tong nyei aqv. Mbuo hnamv gaax mbuo zoux auv mienh, mbuo nqox zoux haaix nyungc, mbuo mbuox deix mbuo gorngv, yie hnangv nor zoux hnangv nor zoux nor, mbuo haiz heix oc, yie naaic jaaix gorngv bun nyei nqox oc, nyei opinion, nyei waac naaic jaaix gorngv bun nyei nqox, ninh zungv naaic taux yie nyei. Yie naaic gengh maaih jaax-zinh gorngv bun nyei nqox, ninh hnangv nor naaic taux. Mbuo zoux sieqv dorn mienh naaic mbuo hnangv nor hnamv oc. Zoux sieqv dorn mienh naaic mbuo hnangv nor hnamv. Zoux nqox mienh, se gorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo zungv haaix nyungc caux ninh mbuo caangh laangh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo ganh zoux mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic nyei aqv, ziangh jienv oc, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei aqv, bangc kaux. I hmuangv naaic zuqc hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo hnangv nor ziangh jienv mbuo nyei maengc fai mbuo nyei jaa naaic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv hmei bangc taux nquaah naaiv nor, mbuo hnangv nor. Nquaah naaic duqv ziangh maengc naaic yiem hmei daaih, ziangh jienv Ziouv nyei eix leiz naaic. Yiem Yo^han Sou ninh gorngv, ziangh jienv Ziouv naaic ei Ziouv nyei waac. Yiem Yo^han Sou 15 zaang da'10 yiemc, gorngv mbuo ei jienv nyei waac zoux, mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv nyei waac zoux, mbuo oc, mbuo ziangh jienv yie. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei aqv, ziangh jienv Ziouv nyei mienh naaic duqv lingh wuonh nyiemz oc, hnangv nquaah nor. Yie mv zuqc gorngv muonc oc, mbuo maaih ndiangx nyei oc, haaix diuh nziaaux buonc zuqc ndiangx nquaah nquatv oc, m'diuh ndiangx nquaah nquatv mingh, nquatv mv dien hnangv yaac mv lauh daic aqv, mbaaix mv dien hnangv mv lauh daic, nauv mv dien mv lauh daic oc, gengh zuqc ziangh buangv nzengc mingh oc, mv zeiz ziangh deix mv ziangh deix nyei aqv. Zorngv mbuo mv sienx mbuo auv nqanx ndiangx, gorngv auv deix liuz nangx, ningx jienv deix nyei lorqc. Maaih deix mienh ninh mbuo nyei maengc hnangv naaic, ningx jienv deix Tin-Hungh nyei lorqc. Ningx jienv dien nyei mv baac aav lamh ndutv aqv, nziaaux duqv buonc loh, buonc nor haih ndutv nyei. Jaa mv baac hnangv nor ningx jienv dien hnangv oc. Nor nziaaux buonc zuqc haih ndutv nyei, maaih domh sic domh jauv daaih nor, daaih haih ndutv nyei. Mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh oc, naaiv jienv haic nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo oc, mv gunv gorngv ih zanc mbuo gox, mbuo gorngv mbuo nyei jaa gox, yie mbuo sienx wuonv nyei longx haic. Mbuo maaih fu'jueiv lunx mv baan oc, mbuo gunv gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo mv oix hnyouv mun, mv oix ndortv hnyouv mun nyei jauv, mv oix ndortv nzauh nyei jauv, kuonx hnyouv jauv, mv gunv ndongc haaix gox baac mbuo nyei fu'jueiv zoux naaic horpc, naaic zuqc nzengc mbuo nyei maengc oc. Mbuo fu'jueiv maaih fun maaih faqv baac daaih daaih mbuo fu'jueiv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Janx wuov zaah taux mbuo domh mienh nyei hnyouv, ninh gorngv fu'jueiv naaic hnangv domh mienh nyei hnyouv yiem ga'nyiec oc. Naaic haaix nyungc zuqc taux fu'jueiv naaic mun gorx, mbuo ganh nyei hnyouv yiem gu'nyuoz naaic nor zungv corc maaih mbungv tengx jienv dangv jienv mbuo oc. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv naaic yiem ga'nyiec naaic haaix nyungc zuqc taux ninh mbuo baac zuqc taux mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor nor mbuo zuqc mbuox ninh mbuo oc, ceix jaa gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv Ziouv hnangv nquaah ziangh jienv hmei. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc naaiv bun Tin-Hungh yungz mbuo oc. Bangc kaux Tin-Hungh norm ziangh hoc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Ziangh jienv Ziouv naaic hnangv nor oc. Dieh nyungc waac naaic gorngv taux mbuo, mbuo naaic Janx nyei Ging-Sou waac naaic union with Christ oc. M'daaih hnangv nquaah ziangh jienv hmei nor. Liuz mbuo mienh nyei waac mbuo faan daaih benx gorngv, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh jienv ninh, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo bangc kaux ninh, ninh naaic yungz mbuo nyei maengc nyei mienh. Caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih nor oc. Mbuo buatc taux da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc, Yesu ganh gorngv, meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Naaiv zeiz gorngv kungx Tin-Hungh ziangh mbuo hnangv nyei. Mbuo yaac zuqc ziangh, mbuo zuqc ginv Tin-Hungh oc. Mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc nitv fatv mbuo nor. Mbuo haiz taux nyei, mbuo doqc jiex naaic Yaagorpc Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo oc. Naaiv hnangv nor, mbuo zuqc mingh ziangh Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ziangh jienv meih mbuo. Oix zuqc borqv jienv doic oc. Naaiv maaih eix leiz naaic borqv jienv doic, mv dungx bun nauv, mv dungx bun dangx, maaih eix leiz hnangv nor. Ziangh jienv Ziouv naaic oix zuqc bangc kaux ninh. Nquaah naaic oix zuqc bangc taux hmei, mv baac mbuo muangx longx naaiv oc. Nquaah naaic oix zuqc bangc taux hmei, hmei mv zuqc bangc taux nquaah. Tin-Hungh naaic mv zuqc bangc taux mbuo, mbuo zuqc bangc taux Tin-Hungh hnangv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zoux nquaah nyei mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux hmei, bangc kaux Yesu. Mv baac Yesu naaic ninh mv zuqc bangc kaux mbuo. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh njang-laangc gormx lungh ndiev oc, mv maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih bun ninh aengx gauh duqv deix njang-laangc fai gauh ndortv njang-laangc oc. Ninh njang-laangc yietc liuz yiem, mv baac zorngv mbuo ziangh daaih ei jienv ninh nyei mouz deic dongh ninh zeix mbuo daaih nyei oc, nor mbuo aengx taux dongh mbuo zoux nyei, aengx taux ninh. Naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc bangc Yesu ziangh jienv, mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv oc, naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc yaac bun mbuo mangc taux ziangh jienv Ziouv nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Ziangh jienv Ziouv Yesu nyei mienh nyei maengc naaic hnangv nor, oix zuqc maaih ziangh jienv Ziouv nyei maengc cingx daaih haih maaih ziangh jienv Ziouv nyei jaa. Oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv yiem maengc cingx daaih haih maaih Yesu zoux Ziouv yiem jaa. Naaiv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo nzuonx mingh zaah mbuo nyei maengc, mbuo buatc cing nyei Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux taux. Mbuo yaac mangc taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo oix bun Yesu zoux Ziouv, mbuo i hmuangv oix mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv nor, mbuo yaac maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaax. Corc mbuo mv mbuoqc yie Ziouv naaic, mv haih mbuoqc doic. Mv hnamv Ziouv naaic, mv haih hnamv doic. Mv gunv mbuo ndongc haaix gorngv, ndongc haaix hiuv duqv, ndongc haaix zoux baac, mv maaih zien nyei dongh Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh gorngv nquaah naaic, nquatv fai nauv diev naaic mv duqv oc, oix zuqc borqv longx nyei nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie buatc mienh wuov, zorqv ndiangx daaih gapv doic wuov, beu jienv ndiangx-nquaah nauv nor, beu jienv wuov, yie buatc taux hnangv nor. Naaiv se gorngv mbuo nyei ndiangx-nquaah nauv deix oc, mbuo mv borqv longx oc, mbuo gengh zuqc beu longx, oix zuqc goux longx oc. Naaiv jienv nyei mbuo ziangh jienv Ziouv nyei maengc naaic se benx goiv yienc nyei maengc oc. Cingx haih benx goiv yienc nyei maengc naaic se daaih haih maaih goiv yienc nyei jaa. Mbuo mv haih gorngv sienx liuz Tin-Hungh oc, daaih dongh wuov dauh mienh liuz nor mbuo haih duqv goiv yienc nyei jaa mi'aqv. Mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc oc, se daaih goiv yienc nyei jaa oc. Naaiv yie gorngv taux zinh ndaangc yie mv hiuv duqv gorngv oc, mbuo weic haaix nyungc dorng jaa. Hnamv naaic benx yietc nyungc mienh dorng jaa oc. Mv baac se gorngv wuov dauh mienh hiuv duqv yie hnamv ninh jiez gorn oc, ninh se daaih longc yie. Longc jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo nyei hnamv bun taux wuov dauh mienh naaiv mv zeiz gorngv fih hnangv, fih ndongc nyei, horpc zuqc yietc hnoi camv faaux, yietc hnoi camv faaux deix, weic zuqc mbuo zuqc hlo yiem mbuo nyei hnamv oc. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, zorqv mbuo hnamv taux hnangv nor, mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo nyei hnamv hnamv faaux nor, mbuo ceix mbuo nyei jaa naaic hnangv nor nyei. Liuz nor mbuo mv zuqc nzauh taux, mbuo buatc taux diuh nyungc naaic, maaih hnamv yiem jaa oc, mbuo haih hnangv nor hiuv duqv naaic, ziangh jienv Tin-Hungh, ceix wuonv yiem Tin-Hungh naaic, maaih sic ziangx norm-norm jaa maaih sic, dauh dauh mienh maaih sic yiem jaa oc, maaih nyungc baav kouv naanc nyei sic, maaih ziex nyungc hoic nyei sic. Mv baac mv gunv hnangv nor baac, norm jaa haih wuonv nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zuqc hnangv nor, ziangh jienv Ziouv nyei maengc oc, se sienx fim nyei maengc. Mv daaih gorngv ziangh jienv Ziouv nyei maengc nyei oc, nyei mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc hnangv, maaih sienx fim nyei maengc. Mbuo zuqc zieqv duqv oc, mbuo ganh naaic mv maaih qaqv fai mv maaih za'eix zoux dongh kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Nquaah naaic zuqc hiuv duqv gorngv mv diuh nquaah naaiv ninh mv haih ziangh haaix nyungc biouv. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh bun oc, ninh haih ziangh hnangv, kungx hmei haih bun ziangh hnangv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei, cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Ninh gorngv taux naaic, cuotv liuz mbuo ziangh jienv Ziouv, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih zoux duqv cuotv haaix nyungc naaic, weic zuqc Tin-Hungh zoux tong mbuo, ninh ziangh, mbuo ziangh jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh liouc hnangv oc. Mbuo nyei maengc hnangv wuom-guaengv nor, mbuo hiuv duqv nyei, jiex yiem mbuo biauv ih zanc mbuo longc wuom-guaengv oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv wuom-guaengv nor, mbuo mv zeiz wuom oc. Tin-Hungh naaic ninh wuom-gorn wuom-zingv oc, bun wuom liouc daaih. Mbuo naaic yiem wuom-guaengv bun ninh longc hnangv. Mbuo nyei maengc naaic zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jaa naaic zuqc hnangv nor oc. Mbuo ganh naaic mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Weic naaiv maaih deix mienh mbuo gorngv, O, yie buatc nyei maengc naaic, cuotv liuz Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih jaax-zinh. Corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh naaic, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh oc. Corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, zeix mbuo daaih haih ginv, mbuo ginv gan ninh, ginv muangx ninh, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Corc mbuo hnangv nor nor, mbuo haih hnamv duqv tong taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo yaac haih hnamv duqv tong taux mienh nyei maengc. Naaiv jienv nyei, yie gorngv taux gorngv sienx fim naaiv hnangv nor. Sienx fim naaic nzunc baav Tin-Hungh gorngv heuc mbuo ziangh jienv naaic mbuo mv bieqc hnyouv nyei. Tin-Hungh heuc mbuo sienx fim naaic mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh gorngv daaih mbuo bieqc hnyouv oc. Yie bun norm waac-fangx mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, yie mv haih zoux. Liuz nor mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh oc, mbuo cuotv daaih yangh. Mbuo cuotv daaih yangh nor, Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Naaiv fangx hnangv nor, yiem Yo^su^waa Sou 6 zaang. Naaiv nor mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh taux Ye^li^ko Zingh, yie mv zuqc gorngv muonc oc, mbuo haaix dauh hiuv duqv nzengc oc, mbuo doqc nyei Ging-Sou mienh. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh taux naaiv Ye^li^ko Zingh daaih yiem mv maengx ga'hlen oc, Tin-Hungh yiem jienv wuov, Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo norm Ye^li^ko Zingh yie oix bun ninh mbuo mbaang. Yie oix bun mbuo duqv hingh bieqc mingh hnangv haaix nor zoux mborqv hingh ninh mbuo oc. Mv baac mbuo mingh taux norm Ye^li^ko Zingh mbuo zoux nor zoux, 6 hnoi oc, yietc hnoi mbuo zuqc mingh yietc nzuonx. Yietc hnoi mbuo zuqc mingh guinh norm zingh yietc nzuonx, liuz nzuonx daaih yiem jienv mbuo nyei dorngx. 6 hnoi naaic mbuo hnangv nor zoux oc, yietc hnoi yietc nzuonx nzuonx daaih yiem jienv mbuo dorngx, yietc hnoi yietc nzuonx nzuonx daaih yiem jienv mbuo dorngx. Mv baac taux siec hnoi oc, taux siec hnoi nor mingh yangh siec nzuonx liuz, biomv jienv nzatc mbui nyei, mbuo yietv nauc oc, laatc ziouc mbaang nzengc, zingh ziouc mbaang nzengc aqv. Naaiv ninh mbuo hnamv taux norm zingh naaiv mv zeiz hungh hec oc, zingh naaic norm gengh hlo gorx. Ih zanc se gorngv mbuo mingh taux oc, ninh mbuo wetv cuotv daaih ninh mbuo corc buatc mv deix zingh nyei gorn corc maaih jienv yiem nyei. Ninh mbuo buatc mingh taux naaic Ye^li^ko Zingh naaic maaih jienv deix gorn camv gorn mbuo nyei deix nie gorn naaic. Zoux haaix nyungc oc, yietv hnangv nor siec hnoi hnangv nor zoux. Naaiv naaic sienx fim aah. Bun mbuo mangc taux ninh mbuo sienx fim, Tin-Hungh ganh yietv bun naaic mbaang nzengc, zingh mbaang nzengc, ninh mbuo bieqc mborqv hingh duqv mi'aqv oc. Tin-Hungh haih hnangv nor zoux nyei. Mv baac Tin-Hungh oix mangc gaax ninh mbuo sienx fim. Meih hnamv gaax mienh ngopv nyei mienh oc, maaih deix ninh hnangv nor ngopv, ninh gorngv, O, naaic hnangv nor mborqv jaax, mingh mborqv jaax caux ninh mbuo doix-dekc, mv nyorng gu'nguaaic laatc laatc ndongc naaic hnangv mbuo nyorng zaux jienv mienh buonv mbuo, longc forng buonv mbuo nor mbuo hnangv nor zoux. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo yietc hnoi yangh yietc nzuonx, liuz nzuonx daaih yiem jienv mbuo dorngx, yietc hnoi yangh nzuonx 6 hnoi mi'aqv. Aengx siec hnoi gorngv yangh siec nzuonx liuz heuc nauc nor laatc mbaang aqv oc. Naaic gengh mv zeiz, meih hnamv gaax mienh ngopv taux hnangv nor oc. Yie gorngv naaiv bun mbuo mangc taux sienx fim nyei jauv oc. Mv deix mienh sienx ninh mbuo gengh hnoi, yietv hnoi nyei mingh taux siec hnoi liuz siec nzuonx liuz, ninh mbuo gengh biomv ninh mbuo nzaatc, ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac nauc oc, liuz mbaang nzengc ninh mbuo bieqc mingh hnangv nor. Ninh mbuo win-wangv ga'nziex gorngv hnoi-hnoi buatc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi yie naaic gaax mbuo nyei jaa oc, bun taux mbuo nyei sienx fim jaa, mbuo nyei jaa maaih haaix nyungc laatc dangv jienv? Mbuo dangv jienv mbuo nyei nqox fai mbuo nqox dangv jienv mbuo, yiem mbuo jaa naaic maaih nyungc laatc dangv jienv oc. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux duqv mi'aqv. Heuc mbuo yangh yietc nzuonx, yangh yietc nzuonx. Liuz taux siec hnoi hnoi siec nzuonx liuz, biomv nzaatc oc, nauc nor ninh mbaang nzengc aqv oc. Mbuo gorngv naaiv mv haih zoux mv baac lorqc, Tin-Hungh mv haih nor lorqc. Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc oc? Heuc mbuo hnamv ninh. Heuc mbuo ceix wuonv mbuo gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh. Heuc mbuo ziangh jienv ninh. Heuc mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo hnamv ninh, ei jienv ninh nyei waac. Heuc mbuo korv-lienh mienh, zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx. Yie ndongc haaix zoux longx bun ninh, ninh jaa zoux waaic bun yie hnangv naaic. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo oc. Mbuo maaih haaix nyungc laatc dangv jienv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac fai? Ninh gorngv heuc guinh hnangv, mbuo guinh nyei fai? Fai mbuo cai Tin-Hungh gorngv, ninh zoux daaih naaic mv benx bun yie, zoux longx bun ninh naaic mv haih yienc haaix nyungc lorqc. Fai gorngv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oc, mv gunv mienh zoux ndongc haaix bun mbuo baac, mbuo dau nyei naaic mbuo haih ginv, heuc mbuo dau longx nyei, hnangv nor mbuo hnangv nor zoux. Maaih ziex nzunc oc, yiem jaa naaic hnangv nor, ziex nzunc mbuo zoux dorngc fai ni oc, fai mienh gorngv longx mbuo, mbuo gorngv ciouv mienh zoux longx naaic mbuo gauh nyaiv daaih mbuo ganh yienc mi'aqv oc. Mbuo gorngv yie zoux daaih naaic mv benx bun ninh zoux longx naaic hnangv nor naaic. Yie naaic yie mv nangc zuqc mienh gorngv oc, mv baac ninh mbuo zoux daaih hnangv nor gauh fatv gorngv daaih gauh mbui jiex oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, cuotv liuz ziangh jienv Ziouv oc, mbuo maengc naaic mbuo mv haih oc zoux cuotv haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic gengh mbuoqc horngh nyei gong oc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zuqc sienx fim, oix zuqc yangh nyei. Yie hnamv taux yie ganh, yie dorh yie ganh mingh nor, yie mv baac gorngv, naaiv mborqv jaax mv mborqv oc, yietc hnoi mingh yietc nzuonx, yietc hnoi mingh yietc nzuonx naaic. Yie gengh hnamv zaaic nyei. Yie hnamv gaax maaih mienh yie ga'hlen ngopv, maaih mienh ga'hlen ngopv, mbuo dorng jaa naaic, meih mv zuqc hnangv naaiv zoux lorqc, meih nqox hnangv naaiv zoux bun meih naaic, meih zuqc hnangv naaiv zoux, meih auv zoux bun meih naaic, meih zuqc hnangv naaiv zoux. Fai mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, zuqc hnangv naaiv ziangh. Ziangh jienv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac. Dongh ninh mbuo yangh nyei ziangh hoc laatc mbaang oc. Dongh ninh mbuo sienx fim nyei ziangh hoc laatc mbaang. Mv zeiz gorngv zuov jienv laatc mbaang liuz yie daaih sienx Tin-Hungh, mv zeiz oc. Maaih ziex dauh ninh gorngv zuov jienv buatc Tin-Hungh zoux liuz naaiv nor yie sienx lorqc. Maaih ziex dauh mbuo gorngv yie mv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie nyei maengc oc. Yie nyei sieqv ninh daux gaux ninh gorngv, O Ziouv aac, yie oix meih zoux mbuoqc horngh nyei sic bun yie nyei maa zoux gong gauh zoqc deix, liuz haih caux yie mbuo jiu tong. Mangc mbuoqc horngh sic. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie gorngv, Meih hiuv duqv nyei, hnoi-hnoi meih buatc mbuoqc horngh sic. Ninh gorngv, Haaix nyungc daaih? Yie gorngv, Ih zanc meih haih daux gaux naaic benx mbuoqc horngh sic, weic zuqc meih tauv mv diemv qiex naaiv Tin-Hungh bun meih daaih. Ninh gorngv, O, yie mv hnamv taux naaic, gorngv yie tauv qiex naaiv Tin-Hungh bun daaih benx mbuoqc horngh nyei sic. Yie gorngv, Se gorngv meih mangc taux hnyouv, mangc taux piem nqoi jauv, meih mangc taux gu'nyuoz jauv, meih haaix dauh meih mba'zorng sorqv bieqc waaic nyei sic liuz tauv cuotv, sorqv bieqc longx nyei sic yungz meih nqorngv-famv, yungz meih sin, tauv cuotv waaic nyei sic daaih haih doqc meih sin nyei ga'naaiv. Naaic meih zungv hnamv taux Tin-Hungh zungv hnangv nor zoux weic meih naaic, meih gengh hnamv zaaic aqv. Mbuoqc horngh sic naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo oix maaih zien biouv oc, oix zuqc ziangh jienv Ziouv. Zien biouv naaic zuqc ziangh jienv Ziouv oc. Haaix nyungc biouv yiem mbuo jaax? Mbuo oix zuqc simv diev oc, mbuo oix zuqc simv nqoi zuiz, oix zuqc ziangh jienv Ziouv oc. Zien biouv naaic zuangv Yesu Giduc. Zien biouv naaic hnangv nor, Singx Lingh ziangh biouv. Ninh gorngv Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ziangh jienv Yesu nyei mienh, i hmuangv ziangh jienv Yesu oc, mbuo horpc zuqc buatc naaiv nyungc biouv yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23, ninh gorngv bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo i hmuangv oc, maaih hnyouv hnamv doic nyei fai? Haaix gorngv zinh ndaangc kov dorng jaa daaih deix baav mv maaih lorqc, yie longc jienv meih weic zuqc yie bangc kaux meih hnangv, meih haih tengx haaix nyungc yie hnangv. Ih zanc mv zeiz hnangv nor oc. Hnangv yie baaux nzung nor, se gorngv yie haih ginv oc, yie nzuonx mingh aengx ginv meih nduqc dauh hnangv. Yie sienx gorngv meih duqv haiz taux naaic, naaic zoux ninh hnyouv longx gorx. Ninh gorngv se gorngv ninh, yie maaih qangx oc, yie aengx ginv nzunc ninh hnangv. Maaih leiz gorngv yie a'hneiv duqv ninh longc. Zoux ninh mv zuqc cai taux gorngv, O, dauh mienh naaic longc jienv ih zanc hnangv nor. Weic zuqc ninh wuonv aqv, ninh secure oc. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh nqox hnangv nor hnamv taux. Maaih nyungc hnamv oc, weic zuqc jiez gorn naaic hnangv nor lorqc. Jiez gorn nor, nda'naaiv yuoqv oc, yie japv miev yie jiex ndeic, nda'naaiv yuoqv mv buatc ninh daaih dorh baengh wuom daaih bun yie oc, nor dorh daaih taux daaih duqv qiex jiez nzengc hnangv oix hopv oc. Hnangv nor, weic zuqc hnamv taux ganh nza'hmien buonc oc, jaa naaic bun ganh gunv oc, O, yie zoux nqox nyei mienh, nyei auv zuqc daaih hnangv nor zoux. Ih zanc mv zeiz hnangv nor oc. Yie zoux nqox mienh yie zuqc gorngv waac hnangv nor, daaih gorngv gauh mbui deix nyei auv gauh muangx. Laaic duqv hnangv nor mv zeiz lorqc. Gorngv waac faix gauh muangx duqv haiz oc, yie hiuv duqv hnangv nor. Gorngv hlo naaiv gauh mv muangx oc. Yie ganh mv baac hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo auv, mbuo nqox gorngv mbuo auv mbuo hlo mv muangx hnangv. Auv gorngv mbui nor yie muangx mv haiz maah, ba'laqc mbui haic. Maaih deix mienh laaic duqv yie hnangv nor gorngv mbui gorngv nyei nqox sekv mienh loh naaiv ninh gauh haiz yie. Ninh mbuo normh ninh niouv zietc mi'aqv, muangx mv haiz mi'aqv. Se mbuo gorngv longx deix mbuox ninh mbuo nor, o, nyei hnyouv yuqc nzengc nyei auv naaic. Se gorngv yie gorngv mbuox meih maah, yie zunc meih zoux aac, zorqv la'fapv maah, zorqv buangv nzengc liouc cuotv loh. Meih zoux haaix nyungc aac? Hnangv naaiv gorngv nor, hnangv nor, baac ninh heuc nyei mbuox, o, Yauh Sing aac, meih haih tengx dangh yie fai nor? O, yie zoux haaix nyungc baac daaih gengh biu jiex hnangv janx waac gorngv juv nor, ba'citv nor. Mangc gaax ninh zuqc zoux haaix nyungc nor, weic zuqc ninh heuc taux nyei mbuox gorngv longx gorqv. Mv baac gorngv ziqv zuqc yie nor, yie daaih gorngv, o, naaic, yie norm mienh naaiv ziqv zuqc nor, mv zeiz gorngv ziqv, o, gorngv ziqv zuqc yie tengx oc. Mv baac ninh gorngv longx, yie gorngv, o, hnangv nor nor yie daaih gengh a'hneiv gorngv tengx. Yie borqv yie gorngv nzunc wuom-ginv wuov oc. Yie mbuo biauv naaic mv maaih wuom zaeqv jiex wuom-ginv hnangv nor, yie naaic daaih. Mv baac nyei auv zaangc gorngv hnangv mienh nor gorngv ziqv gorngv, hnangv mienh biauv nor zungv cuotv nzengc gu'nguaaic cuotv jiou loh. Gorngv hnangv nor nor, gorngv heuc mbuo mingh fioux wuom-ginv hnangv gorngv, o, duih mbiungc aqv, yie mangc nyei phone gorngv duih mbiungc heuc meih fioux dangh. Hnangv naaiv nor ninh mv zuqc gorngv oc, yie zungv ndau muonz ndau seix fioux loh. Ziex nzunc hnangv nor gengh mangc jienv duih mbiungc nor mv maaih ziangh hoc liuz faaux guangc mingh cenv deix sai-ziou oc, sai-ziou zaeqv jienv kuotv hnangv nor zoux, corc heuc ninh daaih tengx yie ziux jienv faav faav zoux. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, corc mbuo gorngv longx naaic mienh gauh haiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ninh zoux gong oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv oc. Ninh, mbuo naaic hnangv nor nyei, corc mbuo maaih sienx fim nyei Tin-Hungh, mbuo yangh cuotv daaih oc, nor mbuo gengh buatc mbuo nyei maengc yienc, mbuo yienc jienv mingh, Tin-Hungh yienc. Yie mv haih yienc oc. Yie oix mv dauh auv naaiv, oix ninh yienc daaih zuangv yie nor, zuangv yie nyei auv naaic mv zeiz oc, longx nyei bun yie. Mv baac corc ninh mbuo zuangv Tin-Hungh nor benx longx. Mv dauh nqox naaiv zuangv Tin-Hungh naaic benx longx nyei bun mbuo oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, mv daaih gorngv bun maaih hnamv oc, Singx Lingh nyei biouv naaic da'yietv bun maaih hnamv, da'nyeic oc, bun mienh maaih njien-youh. I hmuangv naaic hnangv mv zeiz njien-youh nyei yiem oc. O, diev jienv. Yie hnangv nor, nqa'haav hingv hiuv duqv lorqc, mv baac ih zanc mv zeiz hnangv nor. Ih zanc haih njien-youh nyei, a'hneiv nyei, mangc mv duqv nzuonx lorqc, yietc dauh yietc bung mingh. Mv baac duqv nzuonx daaih taux biauv nor, duqv buatc nor haih a'hneiv, da'hnangv zinh ndaangc kuv buangh zuqc nor. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor oc. Se mbuo jaa gox daaih gorngv, yie buatc duqv 50 hnyangx mi'aqv. Zungv haaix nyungc siang deix mv zieqv duqv, mbuo auv maaiz duqv siang-heh siang-houx, mbuo zieqv mv duqv, mv zeiz oc. Mbuo zungv mv buatc taux haaix nyungc aqv. Mv baac oc, mv zeiz hnangv nor. Maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih baengh orn. Singx Lingh ziangh biouv hnangv nor, baengh orn nyei yiem oc. O, mv zeiz aac, mv maaih baengh orn oc. Se gorngv gengh kouv nyei bun mbuo, mv maaih baengh orn nyei yiem. Mv baac baengh orn naaic benx nyungc biouv dongh mbuo ziangh jienv Ziouv nyei biouv yiem jaa oc. Maaih hnyouv korv-lienh mienh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv korv-lienh mienh, korv-lienh ganh nqox, korv-lienh ganh nyei auv. Naaiv gengh jienv nyei, mbuo mangc taux yie naaic hnangv nyei gorngv, yie nor maaih ziex nyungc, yie nor mv zeiz meih nor, yie mv hiuv duqv yie haaix nor oc. Yie nor maaih deix naaic gorngv mbuo i hmuangv naaic meih ceix yie ceix meih lorqc, meih zorc yie zorc meih, maaih ziex nyungc yie tengx duqv ninh, maaih ziex nyungc ninh tengx duqv yie nyei oc. Mv baac mv zeiz meih nor maaih ziex nyungc oc. Yie hnangv maaih deix mienh nor, corc ninh mbuo oix ninh mbuo nqox haaix zanc lorz zinh nyaanh nyei mienh nor, ninh gorngv, Meih dauh nqox naaic meih mv zoux, zoux Tin-Hungh gong hnangv, mv duqv nyaanh naaic, aengx zoux ziex norm gong maah. Maaih deix auv naaiv hnangv nor gorngv oc. Mv baac yie laengz zingh yie longc jienv meih oc, duqv ndongc naaiv lauh. Ninh mv gorngv jiex taux zoux gong nyei jauv. Fai gorngv ninh gorngv hiuv duqv meih zoux nyei gong naaic jienv weic Tin-Hungh, meih zuqc zoux jienv mingh benx nzipc liouh jauv. Mv gunv hnangv nor baac Tin-Hungh liuc leiz nyei. Gorngv daaih yie haih jorm hnyouv gorngv, mv zeiz mbuo zoux jangc dorn nyei mienh nor, mbuo zoux aqc nyei, se gorngv auv zanc-zanc hnangv nor gorngv jienv mbuo hnangv nor nor, mbuo nyei maengc naaic ganh nyungc nyei. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, maaih hnyouv korv-lienh oc. Mv daan hnangv gorngv, O, faix fim deix oc, bouh naaic. Mv zeiz gorngv zanc-zanc gorngv mbuo oc, mv baac gorngv meih bouh naaiv faix fim deix oc, mv duqv zoux meih jaiv mun. Naaic mv zeiz gorngv meih auv oix gorngv meih oc, ninh oix tengx jienv meih bun meih mv mun. Maaih deix mienh oc, auv hnangv hnamv longx nyei, mv baac gorngv, Meih zoux haaix nyungc yie hnangv mv hiuv duqv yie ganh zoux nyei, meih hnangv zuqc gorngv mbuox yie. Zoux, O, laengz zingh oc, meih hnangv nor gorngv mbuox yie, yie gengh a'hneiv haic. Meih gorngv mbuox yie naaic hnangv nor, korv-lienh nyei jauv oc. Mv daan naaiv hnangv zoux longx nyei sic, zoux longx nyei sic oc, maaih longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih zoux hnyouv suonc, maaih zoux gunv duqv ganh. Naaiv jienv nyei oc. Yie naaiv norm kang naaiv aqc daic bun yie oc. Gunv duqv ganh haic nyei oc. Yie gorngv waac mbui gorngv mv fungc aqv. Nyungc baav naaic mv maaih sic fai fiuv sic mv baac oc, benx domh sic. Yie jangx zuqc nyei maengc naaic maaih i buo nzunc, zungv yie nzuonx mingh haih yienc nor yie yienc nor, mv baac yie hiuv duqv jiex daaih mv haih yienc, haih tov nduqc nyungc hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nor mbuo mv hiuv duqv mv baac yie maaih ziex nyungc naaic mv haih gunv duqv ganh naaic, yie njormh nyei ziangh hoc naaic jiez sin daaih naaic mv nangc haih gunv duqv ganh oc. Yie njormh jienv naaic mv oix mienh ndanc yie oc. Naaic wuov zanc haiz nyei fu'jueiv ndanc zuqc yie nyie daaih, haaix nyungc mv zaah oc. Goiv baeng biaav daaih, baeng hei hlang daaih fitv ninh mbuo oc. Liuz nzuonx daaih nqa'haav hiuv duqv zien daaih oc, hnamv nzuonx yaac mv haih yienc. Haaix nduqc nyungc haih zorqv naaic tov oc. Yie tov zuiz, yie zoux dorngc mbuo. Hnangv naaiv nyei, maiv hnangv naaiv yienc oc nzuonx mingh. Maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh, mbuo zoux liuz mbuo piatv oc. Nyungc baav hnangv nor, mv zeiz daic maengc nyei jauv oc. Mv baac nyungc baav naaic mbuo mv gunv duqv ganh oc, mbuo zoux liuz daic maengc nyei jauv, mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei, mv daan gorngv ndortv mbuo nyei maengc, ndortv mbuo hmuangv doic, ndortv nyungc-nyungc nzengc, weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor. Liuz ninh gorngv mv daan hnangv, mv deix zungv naaic, mv deix zungv jauv naaic leiz-latc naaic ninh mv hnangv. Singx Lingh ziangh biauv longx nyei sic naaic mv maaih Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv zoux fai gorngv maaih haaix nyungc hangh jienv mbuo gorngv naaic mv zoux fai mv yaac. Sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo oix zuqc zoux kuv sic, zoux longx nyei sic oc. Naaiv naaic Yesu oc nyei juoqc setv naaic, mv deix biouv naaiv Yesu juoqc setv oc yiem mbuo nyei maengc. Ziangh jienv Ziouv nyei mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei jaa oc, yie gorngv mbuo lunx fai gox fai, se gorngv mbuo maaih mv deix juoqc setv yiem mbuo nyei maengc oc, yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei. Mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix, duqv maaih deix orn-lorqc oc. Meih hiuv duqv meih nqox korv-lienh meih. Yie jangx zuqc naaiv, ih zanc yie buangh zuqc mienh camv nyei oc, mbuo lunx baan naaic ninh mbuo auv mv zuqc zoux gong aqv, nqox zoux gong hnangv. Liuz maaih deix mienh gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv nongc jienv nyaam, nyaam mv tengx zoux gong oc. Zorqv dorn haih zoux duqv naaic, nyaam mv zuqc zoux duqv nyei lorqc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv korv-lienh ninh mbuo nyei auv oc. Ging-Sou ninh gorngv nyei oc, mbuo zuqc korv-lienh mbuo nyei auv naaic ni oc. Mv baac zorqv auv zieqv duqv nqox nyei en-zingh, zieqv duqv nqox nyei zoux nyei kouv oc, naaic longx nyei bun i hmuangv. Mv zieqv duqv nyei yietc nyungc, mv baac zieqv duqv nyei yietc nyungc. Mv baac mbuo mangc taux naaiv, se gorngv mbuo haih buatc hnangv nor naaiv, mbuo buatc mv nyungc jaa nyei, maaih korv-lienh nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv suonc, maaih hnyouv gunv duqv ganh. Mbuo buatc maaih nyungc jaa naaiv gengh longx gorx bun mbuo oc, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Da'faam nyungc yie gorngv taux ziangh jienv Ziouv nyei jaa naaic hnangv nor. Yo^han Sou naaiv ninh gorngv taux mbuo ziangh jienv Tin-Hungh lorqc, mv baac yie dorh daaih beiv taux jaa nyei nor maah. Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc gorngv, bun cing gorngv i hmuangv naaic maiv ziangh jienv Ziouv naaic maiv haih ziangh biouv gitv, yaac maiv haih ziangh jienv Ziouv naaic maiv haih benx ziangh Ziouv nyei jaa. Ziangh jienv Ziouv nyei mienh naaic benx Yesu nyei mienh oc, benx sienx Yesu mienh, duqv njoux nyei mienh, maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Ziangh naaic maaih leiz gorngv maaih jiu tong nyei aqv. Naaic hnangv nor, gorn oc, sorqv buonx faaux daaih, gan jienv naaic hmei daaih liuz, aengx mingh tong taux nquaah mingh, maaih jiu tong oc, maaih relationship oc. Ziangh jienv Ziouv nyei jaa naaic, mv daan hnangv, ziangh jienv Ziouv jaa duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 24 gorngv, meih mbuo yiem gorn haiz yie, haiz jiex nyei waac oix zuqc ziangh jienv yie. Yesu gorngv oix zuqc ziangh jienv yie. Hnangv naaic meih mbuo ziouc duqv yietc liuz caux Zaangc Diex yaac caux yie nyei Dorn oc, caux ninh nyei Dorn juangc maengc ziangh. Maaih leiz gorngv ziangh jienv Ziouv mienh duqv njoux nyei mienh oc. Sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor nyei. Zorqv mbuo mv haih gorngv mbuo mv ziangh Ziouv, mbuo duqv njoux nyei mienh oc. Nquaah naaic mv ziangh Ziouv nor, daaih benx nqaai mi'aqv, benx buov douz nyei ga'naaiv oc. So mbuo zuqc ziangh jienv. Naaic jienv nyei mbuo ziangh jienv Ziouv nyei mienh naaic duqv dau Tin-Hungh, dau daux gaux waac oc. Ging-Sou jangx mbuo doqc taux ninh gorngv hnangv nor gorngv, se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Maaih deix mienh oix gorngv yiem Ging-Sou oc. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, zorqv mbuo ziangh jienv Tin-Hungh, mbuo tov haaix nyungc Tin-Hungh ziouc bun wuov nyungc. Nor ninh mbuo laaic duqv oc, maaih ziex nyungc zaangc zienh nyei jauv, zaangc jaav nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv, gorngv naaiv tov haaix nyungc baac mbuo tov Tin-Hungh ninh daaih bun mbuo loh. Mv baac meih mbuo piatv yiemc Ging-Sou yietc kang oc. Ging-Sou mbuo muangx longx ninh gorngv, se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, mbuo maaih jiu tong caux Yesu, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo caux ninh maaih jiu tong, mbuo bangc kaux ninh norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. Da'yietv hnangv nor oc. Da'nyeic oc, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo. Maaih leiz gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Wuov nzunc hnoi nor mbuo tov haaix nyungc mbuo duqv wuov nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux tov oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo tov, mbuo mv duqv oc, weic zuqc mbuo tov dorngc. Zoux haaix nyungc oc, mbuo mv ziangh jienv Ziouv nyei waac, mbuo mv zeiz tov ei jienv Ziouv nyei waac nyei. Ziangh jienv Ziouv waac hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv tov oc, mbuo mv duqv weic zuqc mbuo mv tov, tov mv duqv weic zuqc mbuo tov dorngc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ziangh jienv Ziouv nyei waac, mbuo tov nyungc mbuo zuqc duqv nyungc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor maaih leiz gorngv mbuo tov ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh waac ziangh jienv mbuo oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 37 zaang da'4 gorngv, oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, oix zuqc a'hneiv ei jienv Ziouv nyei waac, oix zuqc a'hneiv muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc a'hneiv orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei bun meih. Se gorngv mbuo nyei hnyouv oix Tin-Hungh oc nyei waac, Tin-Hungh ei jienv naaic zoux nyei. A'hneiv Ziouv nyei mienh tov Tin-Hungh a'hneiv nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo tov dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, Tin-Hungh ziouc a'hneiv nyei bun mbuo. Mbuo muangx naaic haah. Mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh oc, a'hneiv Ziouv nyei mienh tov dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, Tin-Hungh ziouc a'hneiv nyei bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor. Zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv naaic, ninh dau mbuo tov nyei waac, nzunc nzunc ninh dau nyei daux gaux waac hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnamv zaaic mbuo zuiz-mienh, mbuo tov Tin-Hungh ninh hnangv nor haiz taux mbuo nyei daux gaux waac. Maaih deix ninh dau gorngv mv bun, bun daaih meih, ninh daaih dau gorngv meih mv duqv oc. Maaih deix mbuo tov ziex laaic lauh ninh dau daaih mbuo zungv hnamv zaaic. Mbuo zungv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh mi'aqv. Zungv la'kuqv laengz zingh ninh weic zuqc ninh tov daaih ndongc naaiv longx. Mbuo zungv hnamv zaaic oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Tov naaic mv zeiz gorngv mbuo oix haaix nyungc baac, mienh oix haaix nyungc baac guai ceix jienv tov oc. Mv zeiz. Dongh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh za'eix, ei jienv ninh nyei waac oc, oix zuqc ziangh jienv ninh nyei waac. Ziangh jienv Ziouv nyei mienh nyei jaa naaic oix zuqc hnamv oc, oix zuqc hnamv Ziouv yaac oix zuqc duqv njien-youh fih hnangv. Naaiv ninh gorngv, se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo. Ei jienv Ziouv nyei waac mienh duqv Tin-Hungh hnamv. Yie gorngv diuh nyungc nor mbuo haaix zanc liemh maaih dauh mienh ninh gorngv, meih kungx longc wuov deix waac-fangx gorngv gorqv, mienh muangx ziex nzunc daaih dongh wuov deix waac-fangx gorngv nor. Mv baac yie se gorngv, yie gorngv zorqv mienh muangx liuz nzunc nzunc daaih dongh wuov deix waac-fangx gorngv liuz, ninh mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, ninh mbuo ei jienv zoux nor, mv zuqc gorngv norm waac-fangx, aengx lorz ganh nyungc waac-fangx gorngv oc. Mv baac weic zuqc mv gunv gorngv haiz ziex nzunc mv baac mv zeiz dorh mingh longc yiem maengc fai mv bieqc hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh maaih normh baeng normh muangx. Zeiz lorqc, mbuo maaih normh mbuo haiz ziex nzunc nyei, mv baac m'deix waac mv bieqc taux yiem mbuo nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi se aengx zuqc haiz nzunc. Se gorngv mbuo ei jienv ninh lingc zoux, ninh ziouc zanc-zanc hnamv mbuo. Ging-Sou yiem dieh norm dorngx ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Naaiv naaic mbuo maaih fu'jueiv mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv maaih haaix nyungc zoux daaih bun mbuo domh mienh a'hneiv jiex dorh mbuo fu'jueiv muangx waac oc, zeiz hnangv. Mv gunv gorngv ninh mbuo hlo daaih haih zoux saeng-eix, haih zoux ziex nyungc, haih zoux nyungc, mv baac zorqv ninh mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo daaih maaih kuonx hnyouv ziangx. Mv baac zorqv mbuo nyei fu'jueiv naaic ei jienv Tin-Hungh, muangx jienv Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv gorngv caux mbuo mingh tin-dorngh nyei dorngx oc, mbuo naaic gengh a'hneiv jiex nyei dorngx. Weic zuqc mouz laanh mienh oc, yie buangh zuqc gox baan mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv taux naaic. Ninh mbuo a'hneiv jiex naaic weic zuqc ninh mbuo buatc ninh mbuo fu'jueiv hnangv nor muangx ninh mbuo waac. Mbuo gox baan nor gorngv tongx nimc mbuo, taaih mbuo, a'hneiv mbuo, bun mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Mbuo a'hneiv jiex naaic hnangv. Mv gunv ninh mbuo zoux daaih ziex nyungc haih tengx duqv mbuo, mv baac mbuo a'hneiv naaic weic zuqc ninh muangx waac. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo muangx waac Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac mienh, Tin-Hungh a'hneiv. Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo, yaac hnamv mbuo. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv deix waac naaiv, yie mbuox meih mbuo, bun mbuo hiuv duqv oc, bun mbuo haih duqv njien-youh, njien-youh taux daauh nor. Mbuo mienh waac gorngv, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo ziangh jienv Tin-Hungh naaic, mv deix waac ninh gorngv mbuox mbuo naaiv zoux hnyouv bun mbuo hoic mbuo kouv, mv zeiz lorqc, bun mbuo duqv njien-youh, njien-youh taux daauh. Zinh ndaangc mbuo faix coc naaic mbuo hnangv nor, domh mienh njaaux mbuo, mbuo gorngv naaic ninh mbuo gorngv daaih, yie buatc haaix dauh doic baac ninh mbuo mingh nziaauc duqv nzengc, mv haiz ninh mbuo domh mienh gorngv, gorngv heuc duqv mingh nziaauc. Yie laaic duqv naaic ninh mbuo domh mienh longx haic, se bieqc ninh mbuo mingh zoux. Yie nyei domh mienh cuotv dangh daaih gorngv, duqv mingh lauh oc, duqv mingh naaic oc, duqv mingh wuov oc. Laaic duqv gorngv naaic ninh mbuo mv a'hneiv mbuo fai? Mv baac daaux nzuonx, zorqv mbuo gox daaih mbuo mangc nzuonx oc. Ninh mbuo gorngv deix naaiv weic zuqc ninh mbuo goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, weic bun mbuo hoz nqaang haih duqv njien-youh. Mv daan gorngv duqv njien-youh mv baac duqv njien-youh taux daauh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux njien-youh fai orn-lorqc naaic yiem njoux en oc. Tin-Hungh naaic, mbuo ziangh jienv Tin-Hungh oc, liuz mbuo duqv njoux oc. Ninh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv nyungc njien-youh naaiv, mv gunv yietc nyungc meih mv maaih oc, meih ndortv nzengc nyungc-nyungc oc, mv baac mv nyungc orn-lorqc naaiv mv maaih mienh haih nimc duqv cuotv yiem meih nyei hnyouv. Zorngv mbuo maaih mv nyungc jaa oc, maaih jaa i hmuangv hnangv nor buatc taux oc, nor mbuo ndortv gong, mbuo auv mbuo nqox yaac hnamv gorngv mbuo. Jaa hnamv corc jaa korv-lienh. Mv maaih hnyouv gorngv, o, meih mv haih bangc mv zuqc meih aqv, liuz nor nyei hnamv ndortv mv zeiz oc. Naaiv weic zuqc naaiv ninh mbuo zieqv duqv nyei naaiv hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mv bun mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc, mv maaih nyungc oc. Mv baac mbuo maaih i hmuangv naaic gaux bun mbuo nyei hnangv nor. Zorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo ndortv nzengc mbuo nyei health oc, mbuo wangc siangx nyei jauv, ih zanc mbuo gox nzengc. Oix mangc taux gox baan ninh mbuo hnamv, mbuo baac gox nzengc aqv, mv haih zoux haaix nyungc aqv, mv baac buatc ninh mbuo hnamv gorx zueiz jienv ndau mangc naaic hnangv nor. Mbuo maaih ziex dauh mbuo gox mienh, gox mienh mbuo buatc oc, gox nzengc nyei ndau mv baac zueiz jienv nyanc hnaangx. Yie mv haih la'kuqv yie mingh taux hometown buffet nyanc hnaangx oc. Mv deix yie nzunc nzunc yie buatc taux mv dauh ong. Mv dauh ong naaiv nzunc nzunc zueiz norm gorqv hnangv, zueiz jienv norm gorqv, yie bieqc gaengh daaih yiem norm gorqv naaic, nzunc nzunc zueiz yie buatc ninh auv gox nzengc, mbeix biei mbuo baeqc nyei, jaav jutv jutv nyei zueiz jienv wuov oc. Mv baac nzunc nzunc faaux daaih, haaix jangx dieh naaic mbuo mv zuqc dimc, mv zeiz buatc ninh zorqv deix ndie daaih dimc jienv wuov, aengx zorqv ba'gen zorqv an jienv wuov, zoux tengx jienv ninh auv zoux jienv oc. Nzunc baav yie mbuo mangc gaax ninh zungv nyanc hnaangx oc. Ndongc naaiv gox mv baac corc haih zoux hnamv nyei, mbuo ndongc naaiv lunx mbuo zungv mv hnamv taux oc. Mv dauh ong ninh gorngv, o, naaiv yie mv maaih qangx camv aqv. Ih zanc yie fu-sux nyei auv, Ging-Sou gorngv heuc yie fu-sux nyei auv, horc norqc nyei auv, hnamv nyei auv, biux mengh nyei hnamv. Ih zanc naaiv hoc ninh qiemx jiex nzengc, yie zoux hnangv nor nyei. Zorqv gox nzengc se bieqc nor, gox jaav zoux hnamv oc, zinh ndaangc mbuo mv haih zoux nyei ziangh hoc, lunx nyei ziangh hoc mbuo mv haih gorngv, mv haih biux mengh. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc kouv jiez gorn dorng jaa naaic daaih hnamv taux ganh nza'hmien buonc, haaix nyungc ganh duqv longx, ganh, ganh, ganh. Mv baac lauh deix mbuo hnamv taux gorngv mbuo ziangh jienv Ziouv nyei jaa naaic duqv wuonv oc. Maiv maaih, mv daan gorngv duqv wuonv hnangv, maaih lamh kaux dorngx. Lomaa Sou 8 zaang 1 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh ziangh jienv Yesu nyei mienh, caux Giduc juangc maengc ziangh mienh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Naaiv naaic benx wuonv nyei bun mbuo oc. Mv zuqc dingc zuiz naaic gengh hniev gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux zuiz mbuo zuqc nyiemc zuiz oc. Mv baac mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en oc. Ninh mbuo zorngv mbuo duqv njoux liuz naaic mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz oc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nyei oc, mbuo zoux mv benx naaic. Mv baac mbuo mv zuqc ninh dingc mbuo nyei zuiz, zorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc nyei. Naaiv naaic ninh gorngv nyei waac hnangv nor nyei, gengh maaih lamh kaux dorngx gorngv fungc aqv. Mbuo mv zuqc gorngv, o, yie nzuonx seix naaiv daaih hnangv nor oc, gox daaih hnangv nor fai ni? Mbuo gox daaih mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix norm dorngx. weic zuqc mbuo maaih wuonv nyei dorngx oc. Ziangh jienv Ziouv nyei jaa naaic mv daan hnangv ziangh biouv gitv. Yiem mbuo nyei maengc oc, maaih hnamv, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei jauv, maaih ziex nyungc. Naaiv jiex nyei bun mbuo oc, zuqc ziangh jienv Tin-Hungh, kungx haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv, kungx haih liouc Tin-Hungh nyei, mv deix naaiv kungx haih liouc Tin-Hungh bun cuotv hnangv nyei. Mbuo ganh mv haih zoux, mbuo ganh mv maaih za'eix, mv maaih qaqv hnangv naaiv zoux oc. Yie hiuv duqv yie ganh mv haih nyei oc. Weic zuqc se gorngv yie mv hnamv taux Tin-Hungh waac hnangv yie gorngv jiex mbuox mbuo nor, yie nzipv lui-houx hnangv yie zungv haih qiex jiez oc. Lui-houx ndongc naaiv camv aqv, zinh ndaangc mbuo zungv zuqc nongc ndongc naaiv hnangv, mv deix naaiv buatc jangv zic duqv nor, yie zungv haih nzaaux bingx jienv nzaaux guangc mingh duqv mi'aqv oc. Nyei hnyouv hnangv nor hnamv aqv. Mv baac liuz yie haiz nzung cuotv nor, yie gorngv, o, oix zuqc hnangv nor hnamv. Yie se daaih yienc nyei hnyouv oc. Mbuo maaih deix mbuo mv hnangv nor lorqc, yie laengz zingh Tin-Hungh mbuo mv hnangv nor hnamv taux oc. Nor maaih deix yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, ninh ga'naaiv kuangx jienv ga'nyiec ka'lau. Ninh auv maaih ninh auv ga'naaiv, ninh maaih ninh ga'naaiv. Mv guei mv goux doic nyei, dorngx da'jangh daic. Ninh auv nzaaux ninh ga'naaiv guangc mingh. Ninh gorngv, haaix nyungc ninh mbuo camv horpc zuqc guangc mv guangc naaic, meih guai mingh nzaaux guangc. Guangc mv naaic joux yie laaix guangc naaic ga'naaiv zungv maaih domh sic. Yie gorngv, mbuo buatc taux naaic hnangv yie gorngv nor ni oc, yie gorngv eix leiz nor, faix-fiuv sic. Naaiv zorqv mbuo maaih mv deix nor mbuo mv hnangv nor. Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic benx i hmuangv dongh dauh Tin-Hungh hnamv, dongh diuc hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv mbuo nor, dongh dangh hnamv oc, hnamv yietc jauv hnamv. I hmuangv naaic oix zuqc maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, weic Yesu nyei waac oc, mbuo hoqc liuz, haiz liuz, hiuv liuz, ei jienv zoux. Liuz mbuo dorh Yesu waac oc, yietv nzunc mbuo yaac haih nzaeng jaax mbuo naaic gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Hnangv nor duqv mi'aqv, zorc mbuo mi'aqv. Ziex nzunc mbuo haiz haaix jaax jauv win nor, nyei auv gorngv donx yie haiz yie qiex jiez daaih gorngv oc, mbuo hnamv taux naaiv, mbuo mangc gaax mbuo hnangv naaiv gorngv. Mbuo, Yesu zoux Ziouv jaa naaic i hmuangv ziangh jienv Ziouv, bangc kaux Ziouv zoux nyei, bangc kaux Ziouv nyei waac zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Naaiv nyungc jaa naaiv Ziouv nyei waac gorngv oc, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, bun Singx Lingh ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc. Zuangv Yesu camv jienv faaux oc. Yie laengz zingh nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo naaiv jiu-baang naaiv maaih lunx nyei mienh zoqc nyei dorng jaa jauv oc. Mv baac yie sienx gorngv zorqv lunx nyei mienh dorng jaa daaih ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor ziangh. Yie oix bun mbuo, mbuo gorngv zorqv mbuo gengh hnangv nor ei jienv Tin-Hungh waac dongh mbuo haiz nyei oc, mbuo buatc mbuo nyei jaa dongh mbuo hnamv zaqc nyei jaa. Naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv nyei. Mbuo maaih bungx hnyouv doic. Mbuo maaih bungx hnyouv doic oc, weic zuqc hnyouv oc, se gorngv mbuo nyei nqox gamh nziex Tin-Hungh, mbuo nyei auv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mv zuqc zorqv zanc-zanc zuqc buatc taux ninh mbuo oc, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz gorngv mbuo gorngv haeqv liuz ninh mbuo oc. Yie loc gorngv oc, i hmuangv naaiv mv zuqc gorngv haeqv liuz mienh. Meih hnangv nor zoux naaiv yie mv longc meih loh, meih hnangv nor zoux, mv zeiz lorqc. Mbuo zuqc gorngv oc, weic Tin-Hungh nyei hnamv, tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih qaqv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, bun mbuo taaih Tin-Hungh, ziangh yiem Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, sienx gorngv mbuo buatc cing gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih yienc mbuo jaa. Yie naaic yie mv haih yienc nyei auv oc. Maaih ziex nyungc juoqc setv oc, yie haiz mv oix ninh zoux nyei sic mv oix nor, yie mv haih yienc. Yie gorngv, yienc maah, yienc maah, yie jaa gorngv ninh jaa youz oc. Yie gorngv, Ziouv aac, meih waac hnangv naaiv gorngv oc, liuz dongh yie haih zoux nyei, yie yienc yie ganh liuz, liuz ninh buatc yie yienc nor, ninh yaac horpc zuqc, o, naaic mv baac zuqc yienc. Naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh ninh ganh liepc jaa, ninh maaih mouz deic bun jaa, ninh oix mbuo nyei jaa zuangv ninh maaih hnamv maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei jaa mv maaih hnangv nor, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh yienc yie nyei maengc, yienc yie nyei jaa, yienc yie nyei hmuangv doic, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei jaa, bun ceix wuonv mbuo gorn-ndoqv yiem Yesu, ceix wuonv mbuo gorn-ndoqv yiem mbuo jaa, yiem jaa yiem Yesu, ziangh jienv Ziouv, mbuo nyei jaa yaac ziangh jienv Ziouv. Wuov zuqc hnoi mbuo haih ziangh biouv gitv oc. Mv daan hnangv, mbuo yaac haih maaih mouz deic buangv dongh Tin-Hungh zeix mbuo nyei jaa daaih nyei. Mbuo hiuv duqv jaa nyei mouz deic, mbuo doqc Ging-Sou maah, zoux hnyouv oc. Ging-Sou gorngv nduqc dauh m'jangc dorn hnangv ninh ndoqc haic. Saeng-kuv haaix nyungc maaih nzengc oc, maaih nzengc cai-doix. M'dauh mienh mv maaih, hnangv ninh ceix dauh m'sieqv dorn daaih tengx ninh. Mbuo nyei gong naaic mbuo tengx mbuo m'jangc dorn oc, bun ninh, ninh buatc ninh auv da'yietv jiex nzunc, o, m'dauh sieqv dorn gengh longx haic, tengx ninh cuotv mbuox daaih gorngv hnangv nor. Wuov zanc jiu tong nyei jauv oc. Liuz mbuo buatc zuiz bieqc daaih liuz jiu tong hnangv nor dangx. Mv baac mbuo buatc taux zinh ndaangc Tin-Hungh caux ninh mbuo hnangv nor jiu tong, mv baac ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong hnangv nor dangx. Mv baac Yesu tengx mbuo aengx borqv jienv oc. Yesu aengx tengx mbuo borqv jienv, bun mbuo aengx haih borqv nzunc. Yesu zoux nyei gong oc, bun mbuo zorngv mbuo nyei nquaah nquatv fai mbuo nquaah ndutv oc, bun mbuo nzuonx daaih borqv nzunc. Yiem mbuo caux Tin-Hungh, yiem mbuo caux jaa, bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei glue. Hiuv duqv mbuo zoux biauv nyei mienh oc, mbuo buatc mbuo gapv wuov deix ndiangx yiem mbuo biauv, mbuo deix caa oc, ninh mbuo zoux jienv maaih nyaah nyei oc. Maaih nyaah nyei gapv jienv wuov hnangv nor nyei. Mbuo zuqc maaih nyaah. Deix baav zorqv mbuo ganh yiem jienv ndau nor mbuo buatc mv yaauc oc. Mv baac mbuo mv dauh mienh nyei hnangv nor mv yaauc, mv baac mbuo i hmuangv naaic zorqv mbuo haih gapv duqv horpc hnangv nor, zoux jienv deix nyaah oc, yiem mbuo nyei maengc. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnangv yie gorngv nor, yie longc buo norm buoqc zaangc camv nyei, weic oix bun mbuo buatc maaih mbuo maaih longx nyei jaa. Mv zeiz gorngv nyei jaa longx daaih liuz yie gorngv mbuox mbuo mv zeiz oc. Naaiv yie gorngv nyei jaa yie mv baac oix hnangv nor. Oix bun yie mbuo ziangh jienv yiem Tin-Hungh. Oix bun yie mbuo ceix wuonv yie mbuo gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh. Oix yie mbuo bun Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, gunv yie mbuo nyei jaa. Hnangv nor nor mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix hnangv naaiv zoux. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hnangv nor oc. Mv gaengh dorng jaa mienh mbuo hnamv taux gorngv, O, yie mv gaengh dorng jaa, gorngv buo norm buoqc zaangc naaic, gorngv i norm liuz buo norm zungv mingh muangx loh. Maaih deix gorngv nyei jaa longx nyei lorqc, gorngv i norm liuz buo norm gaux aqv oc. Mv baac yie gorngv mbuo, yiem naaiv deic-bung nor, mbuo nyei jaa gengh jienv haic bun mbuo. Weic zuqc naaiv mbuo oix wangc siangx yiem mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei jaa zuqc wangc siangx. Mbuo oix wangc siangx yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa zuqc wangc siangx. Nyungc-nyungc yiem naaiv gorn oc, oix wangc siangx naaic zuqc jiez gorn yiem Yesu Giduc. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Mbuo buatc mienh mingh ziex norm lungh ndiev hoqc taux gorngv hnangv naaiv, i hmuangv hnangv naaiv horpc fim dongh eix. Yie gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo gorngv hnangv naaiv haih horpc fim dongh eix, hnangv naaiv haih ziangh jienv Tin-Hungh, hnangv naaiv haih sienx wuonv Tin-Hungh, ceix gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh. Zoux mbuo buatc liuz, mbuo haiz liuz, mbuo ei jienv zoux oc. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc meix, meih mbuo se a'ngunc waac. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv ginv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc buoqc guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv ginv, ziouc bun mienh taaih Zaangc Diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc buoqc guangc mingh. O Singx Lingh nyei biouv dongh naaiv, hnamv mienh njien-youh baengh orn, maaih noic laanh korv-lienh laanh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux hnyouv suonc gunv duqv ganh, guangc nzengc yietc zungv aqc eix. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc buoqc guangc mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.